Ayuk lokthong, ayuk lokthong, Bobagra ayuk lokthong, ayuk lokthong, Dipramotha ayuk lokthong, ayuk lokthong, Dipramotha ayuk lokthong, ayuk lokthong, Gubuni parti yakari phainai rokno जों खाबाय खबाय lamsago, Gubuni parti yakari phainai जों खाबाय खबाय lamsago, Bobagra ayuk lokthong, Diprasa ayuk lokthong, Bobagra ke, Bobagra ke, Dipramotha ke, Bumka Anjali de Burma. Ang agi je khrayo je yongko khaka adepti khaka. Adepti khai mani pore nang tau BJP khaka. Sini bobagara mokoni mukti yoroi simboi dor khataman go chum tikre. Guka. Na ko ambat balai ko. Belai hambai chini ko borok news media rok no sungtini o jaga o 46 nong surma kendro ni busuk ko polling station number busuk ko 36 polling station oro jeng thaika door to door jeng thangnai tini o jaga jeng nukha chini khoroksa chakra juk tai bini nok nukung o jaga o 8 jon voter tongo jeng khnaka ke oba haike no borok sekang nismi borok bahaino IPF tirogo samung khlai tongo hinpano borok paithak nai nei khaje Bubagrani mokoli muktui nugui borok soimalia jengno thaisingo saikhnari kha bubagrani je mokoli muktui tei dofani bagi je sacrifice khaipemani gobang masuk thai kotor bini tongthok chathok bebak no yakari bubagra je satung hnya watui hnya nobar hnya khai je khaprumui tongmani dofani bagi khanangai bini sak jaya tutui phano je sopre jagai dofani bagi bosam tangtongan abono nugui bongni bekha soilia jeng jesa panung situng bubagra no logi suk sinai ni borok tini orok khabai khubai phaimani bagi jeng o jaga tini lamsogo chini logio tongo chini okra bai monihar chini takhuk jiten obai ke teu kobangma chini timo tongo jeng oro phelejak tongo jaga ro norok nukha je tini o jaga tongnai borok ni butar tongo plus nokni borok bote phatar rok baksa tongo tabuno jara jot manjaklia hinpan bongoro 8 jon butar tongo borok 8 jon butar khabai khukbaino bubagrani je thanchani mario aro yapri sesuk chinai ni borok ni gosika ngai cheng borno jeng khabai khukbaino lamsogo tai bwskangni salrogo borokni bisingtei tebo borok tubui phaian nei jeng bo khaklayo tangi hingkai bubagrani akkubuini lamano kebo kasui manya abono bubagra jungno logiri kha jeng tipra do farok thanjang kha belai hamai